Anga yabane bali basireti obugima bwabo gwetero kwanyoka gwecho bali kulema ase skuru y'echinche ewadi ya Kebonyaro ebunge ya Borabu ime ya Nyamira barache kweni wa Kebomo ewiki yega niga barai ao abo bagenderete gutalira chiamatecho ase batebire bachigotenena na barabo gusemba chigotena na barabo erio konyora bachigo bakonya ase amatanga iyo nonya nabo Dr. Geoffrey Inyanaro oba mochirie CDF ya Borabu ase ogotaburia abamenyi borogongorwo igoro yeliroba ry'echinsemecho kurende ase bali metecho ase yende konyora yanyokire amatuko abwangoiga nengoro ku Dr. Geoffrey Inyanaro engasi ya Borabu ena ikira ase kenyoro gy'echinche momaete last week egento gyakorekanete ase echo eliare kwaga kole mugali ntwanyorete iyo bandi anyogete igatuba abantu babiri oyo mona aliokolewa baminyogete bakamurusi bakamuira nyagetari oyo ndi nero kwamete ibi kero batemete ko murusi bakaragiza chiairire through the county government of Nyamira cracktangi atometu igacha kubakonya kero kiare ngonte process yo kubakonya na ndi natwanyorete liro balide lyanyokire asa abantu bari barenge batatu na ndi likabatu babonsi kero bono giatemete na gotwatebete kubuna bonsi pia bagwente babwatirane tugumali na bakasiria magimabo litangani twaja goteye family pole chi family jiri cyaba murabali bade pole nene nabanya kenyoro pole asokusiria ba murabaini bona se chi family echi at least no twatalirega chi family we have communicated with the committee ekoroberia matangaya they have informed banya bangiro on Thursday ali nyangoge primary. So we are in communication kiagara kurwe family na tebe tugumba choreta abantu babere barase komije eyo na ndibona bunabarai we are trying to reach each family ndoma yetejine each family kitai kwenyara na ndubunabarai torenga itoko bakonya erinde bachiko abamwabo a decent send off ono niko nale batebia oyo mintu mwisimu wengazi yamona se minjugo change yamona se minjugo toikange nambu yamona se ngenji gwachire sokole kodilia banyorete mukasa na bemme cyande gotonyora muna bone cloud yeke intutu akineiro ntumaite nkukire botambe onye nditu abole tukuna utwale kubakana kie cloud yeke ko botambe rosi jo jikorokunga kidiji kiri kikwagachu amuna chisepti tangi erinde njito salekera lakini wana singi tutabole tibu wana likia kodende mbyamona asingi mwato ikirange ya maranya ngako rutinde igonga tebana mbyamona sana ase oyo minto mwezi migo kobolio wezi migo bana igokoro kwengasi akalira maya gocha gotororana ngaki abantu ba minto banyara korara gwetera liroba abatebiri gego ikomwakonde abantu bande bache inise ko ba example kyo rikara umwara bune serikali yaira chipesororo mbaye guchikura bone tugwenda tosome example kirikia board kalau abantu nabacharirio moerio inuma nyumurayo ino ingoko bagoko baikange ekomiteria ekoroberio moyega gukobaenia